Èngghi napa èngghi? Coba, ketika è bârâ' bâdâ sèttong habib, bâdâ kèyaè èbâ'-jubâ'aghi, sè kalowar nèka jing-bâjinganna sè acaroka. Ghâjâ, bâjingan lagghu arè acarok. Sèra sè ècarokenna? Orèng sè abâ'-jubâ'aghi kèyaè bân abâ'-jubâ'aghi habib. Bâjingan, kèng mon habib bân kèyaè èbâ'-jubâ'aghi, takerjhât atèna, acaroka maghi bâjingan. Mangkana kaulâ serrèng ngoca' è man-kamman, è Madhurâ nèka napa-napa polè kadhi sampèyan ghus-bhâghus, maghi bâjinganna maso' sowarghâ mon rèng Madhurâ. Bâjingan, kèng mon habib èco-koco, acaroka. Èngghi napa èngghi? Mangkana è Madhurâ nèka bi' Allah èpasalamet. Jhâbâ kabbhi man-kamman bâdâ corona, è Madhurâ, alhamdulillah, corona tadâ'. Jhâ' mon è Madhurâ pas bâdâ matè bi' corona, pas èterraghi bi' dokter, mèk dokter pas ècacca'. Adâ' coronana tako' ka Madhurâ. Èrampènang, maghi polisina korang dhiddhi' ta' molè lambâ' èngghi. Dhâddhi kapan bâdâ matè pas èkabâlâ bi' corona, pas èbungkus bân plastik, pas èrojâ' bukka', mèk dokterra èbelli, yâ. Akhèrra corona èlang ka Madhurâ nèka. È Jhâbâ, è Jhâbâ rè, Bu, mon mangkèn ta' ngangghuy masker, tos 50.000. È Madhurâ, adâ' maskeran. Jhâ' rèng tanè pas ngoca', "Yâ, apa kana' sè ngangghuy burungso' jhâ' ta' karo sapè asaka'." Sapè asaka' rowa burungso' ètoko' colo' ngakan rebbhâ, jhâ' orèng pas èburungso'na. Bânnè ngènthèngngaghi peraturan pemerintah, kodhu ta'zim, kodhu ta'at. Dân ghulâ kèng akandhâ'â, orèng Madhurâ polana ka Allah nèka hubungan saè, bi' Allah nèka odi' èpasaè, èpasalamet. Kabbhi èberri' panyakèt, bâdâ sè bi' corona, Madhurâ aman sampè' mangkèn, mandhâr terrosa salamet, Allahumma. Mandhâr terrosa saè, amin, Allahumma. Nè, kadhi mangkèn bâdâ acara haul. Rèng Madhurâ nèka ta' dhi'-dhiddhi'. Tèroppa, korsèna, berkaddhâ, songkemmenna, sound system-ma. Nèka obâng rajâ kabbhi bânnè obâng kènè'. Kèng rèng Madhurâ mon urusan ibadah ka Allah. Alhamdulillah, èngghi. Èdhântè' compo' ghulâ mon la nga' nèka. Kakè sapa sè adhântè', Lè'? Lè', jhâ' ghulâ nèka mangkat ghi' lagghu molè sèng malem. Mangkat ghi' lagghu molè sèng malem pokol 2. Mangkana ana' ghulâ è roma abit sè andi' lalè', Bu. Yâ, terros, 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 nèka. Èkèdhi' kan ghulâ. Terros nèka, mata. Bhunten, kènè', rajâ polè. Pan kènè' polè tadi paham, Bu, paham polè, rèng-bhâreng. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Coba gendhing bagi burung. Pon, rèng Madhurâ mon urusan ibadah ka Allah nèka luar biasa. Rèng Madhurâ nèka mon urusan ibadah ka Allah, ta' mèkkèr biaya. Kadhi mangkèn nèka, bânnè kèng ta' rajâ, kèng polana ibadah ka Allah rèng Madhurâ bhunten ta' èman. Molodhân bân taon, makè bân taon amolodhân rèng Madhurâ. Biaya jâ rajâ, ta' èghâressè bi' rèng Madhurâ. Èngghi napa èngghi? Padahal rèng Madhurâ nèka mon amolodhân lo' nè'-kènè', lo' dhi'-dhiddhi'. Ri'-bâri' è Facebook ro, berkaddhâ. Nya' lettek sè jerigen. Bâdâ berkaddhâ kapan èpèkol dâgâl abuwâ ghentang sè mèkol. Kèng bhunten ta' èman rèng Madhurâ. Polana rèng Madhurâ ta' èman bi' Allah, rèng Madhurâ odi' nang-tennang. Lakona rèng Madhurâ ta' sara. Rèng Madhurâ nèka mon alako berangkat kol 7, kol 5 bâdâ è compo'. È Jhâbâ, è Jhâbâ nèka, Bu, kol 3 malem nèka la jâgâ. Padahal è kanto kol 3 anyar tèdung, ta' èngghi, Lè'? Kan kol 2 maèn rèmè ghi', ta' èngghi? Salatullah, salamullah, dawam ala nabi khairil mursalin. Salatullah, salamullah, dawam ala nabi khairi syafi'ina. Asareng. Salatullah, salamullah, dawam ala nabi khairil mursalin. الدوام على النبي خير شفيعنا. صلاة الله atas ajunan Ghustè Nabi sè jhâ' molja'an, kaulâ asokkor dâ' ka Pangèran ngaghungè Nabbhi adhâddhi ajunan. Asareng. Salatullah, salamullah, dawam على النبي خير المرسلين. صلاة الله، سلام الله، دوام على النبي خير شفيعنا. È ka'dinto bâdâ parkompolan sapala'an satarètanan kèng nyoprè rahmat dâri Pangèran, tor ngarep syafaat dâri ajunan. Salatullah, salamullah, dawam على النبي خير المرسلين. صلاة الله، سلام الله، دوام على النبي خير شفيعنا. Malar mandhâr ollèya bârâssan. Amin, ya. Kanto. È sowarghâ neng-sennengngan. Ngolatè dzat Ghustè Pangèran. Tor bisa acabis dâ' padâ ajunan. Salatullah, salamullah, dawam على النبي خير المرسلين. صلاة الله، سلام الله، دوام على النبي خير شفيعنا. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. Dhâddhi rèng Madhurâ nèka bi' Allah èpadhâddhi orèng sè barokah. Bânnè kèng soghi rèng Madhurâ, bânnè kèng bânnya' arta, bânnè kèng bânnya' dhunnya, kèng bi' Allah odhi' èpasampor-, lako ta' andi', pèssè ta' andi', ebbang adâ' tabunganna sakalè. Kèng coma kaulâ bân sampèyan bi' Allah odhi' èpatennang. Orèng Sorbhâjâ, orèng Jakarta, bâdâ sè andi' pabrik, bâdâ sè andi' hotel, bâdâ sè andi' apartemen, soghi mon soghina, pèssèna miliaran. Onèng miliar sampèyan, Bu? Mon itu beli cendol ngambang dupo' rè, Bu, kèng. Pèssèna nèka miliaran, bahkan ada yang triliunan. Kèng coma makè pèssè bânnya' lako andi', bi' Allah èberri' panyakèt sè anyama komplikasi. Soghi mon soghina, bânnya' mon pèssèna, kèng kako' sapè ta' bisa. Ko' embi' nyegghâ, ètè ta' ghellem, kacang asam urat. Napa ghunana pèssè bânnya' mon kakanan tadâ' maso'? Ghulâ bân sampèyan dhâddhi orèng dupo, ta' andi' dhunnya, ta' andi' pèssè, ta' andi' lako, kèng makè ta' andi' pèssè, kakanan napa sè ta' maso', alè'? Entar ka kanto ghellâ', payang ka èko' sapè, karo pèrèngnga sè ta' lowang. Mon tolangnga pas ètok-tok bân somsomma èpaghemmet. Èberri' ko ajâm, pas èkèkèdhi makè tolang. Marè èkèlkèl pas èbuwâng, kocèng tèghâ ta' endâ' bersè ghâllu. Èangka'è satè, bânnè karo satèna sè èkakan, palappana èella bân nasè' endâ'. Pèrèngnga panèka ka dâpor, bi' bu dâpor, pèrèngnga langsung èbâ' ka lumari nyangghu marè èkoraè, Bu. Ta' andi' pèssè, ta' andi' dhunnya, kèng rejhekkè bi' Allah èpasamporna. Dhâddhi, ternyata Allah nèka ka manossa bâdâ aberri' dhunnya, bâdâ aberri' rejhekkè. Mon orèng ka Allah nèka semma' hubungan, tor kadhâng dhunnya ta' bânnya', kèng rejhekkèna bânnya'. Bâdâ tor kadhâng orèng nèka dhunnyana ebbâ', kèng rejhekkèna tadâ'. Kaulâ bân sampèyan bi' Allah bânnè kèng soghi, kèng rejhekkèna samporna. Allahumma. Lekkas nemmo neng-sennengngan, lekkas nemmo nga'-bhunga'an, dhâddhi rèng tanè nga' kaulâ bân sampèyan. Tatangghâ bâdâ acara haul, èonjhâng mokoddaman, hadir, molè, èberri'in amplop, dâpa' ka roma, èbukka' amploppa, bârâmpa essèna, 5.000. Bhunga talèbât pas èciom, "Alhamdulillah, ollè 5.000, kana' arè mon nyarèyaghi 3.000 aghi ollè cahaya," èko. Nèng 5.000 kèng bhungana poko'. Èngghi napa èngghi? Nèka orèng mon ka Allah ikatan semma'. Soghi tor kadhâng orèng dhâ'ârân ta' bisa, bi' Allah èpabânnya' dhunnyana, kèng èpabânnya' panyakèddhâ. Mon è Madhurâ tadâ', Sorbhâjâ, Bu, Jakarta, sè dhâddhi bos, sè andi' hotel, sè andi' apartemen, sè pèssèna bânnya', bi' Allah èberri' panyakèt dhiddhi', èberri' panyakèt tumor, kanker ganas, gagal ginjal, paru-paru, liver, èghibâ ka Sorbhâjâ, Karangmanjangan ta' narèma. Èghibâ ka Jakarta, Jakarta ta' bisa. Èghibâ ka Singapura, dâpa' ka Singapura matè. Bânnya' pèssèna, kèng bi' Allah èberri' bânnya' panyakèt. Kaulâ bân sampèyan tadâ' pèssèna, kèng adâ' panyakètta. Allahumma. Dimma rèng dupo' bâdâ panyakèt kanker, liver, tumor ganas, gagal ginjal, ghu tao. Adâ' rèng dupo' adâ' sè andi' panyakèt nga' nèka, ta' èngghi? Adâ', nyandhiyâ panyakèt, jhâ' lo' toman èparèksa'aghi. Ta' tao jhâ' apa essèna, kèng la tapegghâ taona. Ngalèkè cèthak, ngalèkè tabu. Jhâ' apa ta' tao, sakè' apa, kèng la nya' gas sè èbeddhâ'aghi. La ta' ruwet rèng dupo', èngghi napa èngghi? Mala sakè' è Madâjâ, sara, èyallè ka Malao, dâpa' ka Malao, matè. Tennang pèkkèran, dâ' ponapa. Apa napa sabâb? Ikatan ka Allah, hubungan sekken. Mandhâr ka Allah, bânnè karo samporna è dhunnya kaulâ panjhennengngan. Ketika abâli ka Allah, mandhâr asangowa Islam bân iman. Allahumma. Mangkana ghellâ' èdhâbuwâghi sareng Kè Maksari, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, tsumma radadnahu asfala safilina illa alladzina amanu wa amilus shalihat, wa amilus shalihati falahum ajrun ghairu mamnun." Mon terrossaghi nyangghu adarusan nèka. "Laqad khalaqnal insana," Kami menciptakan manusia, "fi ahsani taqwim," dengan bentuk yang paling sempurna. Tadâ' makhluk sè ghântengnga padâ bân manossa. Bi' Allah tèngal èparèngè duwâ', sèttong rosak bâdâ sè erpan. Èparèngè kopèng duwâ', è bun dâjâ tèngghâl kèdingngaghi sè è bun lao' èbâghi apa, na'? Nèka manossa. Èparèngè èlong lobângnga duwâ', arapa? Mon sèttong pengpeng aroko' bisa pagghun kalowar salajâ kokossa. Pancang rèng dupo' èlong nyongsang, arè lo' nyongsang rè, Bob. Arèya sè bhendher. Mon èlong adhep attas, mon ojhân arè ghun ta' nèngghi nyarè jhânggel sampèyan. Pas nyongsang èkowa. Mon nèlong dâ' attas manaos seng dâ' padâ emma. Seng èko. Enjâ' èlangghâr ka pana roko' lebur. Bel, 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 kokossa ka attas, sènga' pabrik. Lah, bi' Allah, lèsan coma èparèngè sèttong. Aponapa mè' sèttong? Sèttong saos lèsan nèka la bahaya, ngghi? Mangkana ta' osa duwâ'. Sè laèn tong duwâ', tong duwâ', tong duwâ'. Kèng mon bâgiyân sè bahaya èberri' sèttong. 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 Ampon tong bân HP kok ta' bisa sakalè. Wah, Pak, karè ngapa dinna' ini? Sampèyan mon ta' tao neng-enneng, Rap. Terros ajjhen. Ngeltok bân kemmè namari lagi. Ajjhâ roma anyar kita kenneng ginjal. Kemmè, oke. Allahumma sholli ala Muhammad. Sèttong saos bahaya, mangkana bi' Allah èberri' sèttong. Ta' èsaberri' duwâ'. Lèsan, sèttong bahaya. Mangkana è akhèrat nèka ta' èangghuy lèsan. Ta' èangghuy akhèrat, Bu. Mangkana ca'èpon Yasin, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Arè ngadhep ka Allah, lèsan-lèsan padâ ègembok rapet. Tanang sè adhâbu ka Allah soko nyaksè'è napa-napa sè èkalako ketika odi' è alam dhunnya. Mangkana Imam Sudes ketika maca ayat nèka molar nangès. Aponapa? Polana tao ka artèna, abâjâng, abâ' bâdâ è ara mahsyar, ngadhep ka Allah, lèsan kabbhi padâ ègembok ta' bisa akandhâ. Sampè' ngimami tarawih, maca nèka Imam Sudes, nangès sampè' ambu. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Ambu sè ghuna nangès. Makmum sè ngartè nangès, dâri Yaman nangès, dâri Syria nangès, dâri Messer nangès, dâri Dupo' kajâ sè nangès, Bu. Ètanya'aghi, "Kakè mè' nangès ghellâ', Ka'?" "Soko èdâ' rèng celleng, dong." Bânnè kèng ngartè dhiyâ. Aponapa? Lèsan nèka makè sèttong bahaya. Aponapa mè' ta' èangghuy akhèrat, è dhunnya ampon lebur nakal, tamaso' dhing sè neggu' mik rè. Lagi. Lebur, jhâ' rèng ta' atolang jhilân. Ètelpon, "Bâdâ dimma kakè, Lè'?" "Anu, Ka', engko' ya' tempona èjhâk kalèbun entar ka Sorbhâjâ." Aslina makanè sapè è kandhâng. Mangkana ta' èangghuy budiyân, ghi. Lah, Allah menciptakan bentuk yang paling baik. Èparèngè tèngal duwâ'. È attassa tèngal èparèngè, napa faidana alès? Alès nèka dheng-ngandheng ma'lè mon ngabâs ta' solap. Mangkana alès ècampo cokor, Bu. Dhing-dhing buk-embuk. Jhâ' pas ècokor èpakènè' ka konco. "Arapa, Bu?" "Lè mancèrèt." Can malaèkat jhâ' empor-pora dâi nèko ngara. Palè mancèrèt, bâdâ durjân nèka sè cungsara'an polè, Bu. Bânnè karo èpakènè' ka konco, ècokor èpatadâ' sakalè, kapan tadâ' pas èyallè èpaka attas. Ngallè pondasi ta' cocok dhing Allah Ta'ala. Pas èpacelleng ngangghuy po'lot dhâggi' bâkal acara mantan to panèpon lompa aghili alès ka bâbâ dhâi. La tao ap-sa'ap kasiyangan, no. Arè jhâ' li ghulâ, Bu, arè fungsina mon ngabâs ma'lè jhâu, ma'lè ta' solap, mangkana mbah-embah sè la omor 90, kassa mon ngabâs kan alèssa tadâ' dhing mbah-embah kassa. La alto'an karo jheddhi'. Kassa mon nèngalè solap mbah-embah, mangkana mbah-embah nèka mon ngabâs ètambâi alèssa. Sapa ya, kan? Kagiyanan sapa, dong? Arapa mè' ètambâi alèssa? Solap. Sè bâdâ paè. Nèka jhâ' paghemmet nèka. Jhâ' nè'-binè' nèka rèpot, sè nèka èpatadâ', sè nèka ètambâi. Nèka la okoranna pas jhâ' ghi' tambâi sè nok-calennok, Bu. Paèghi bâ' ka pasar Rebbhuwân, pan dâpa' dâssa pas campur bân sapè limosin, pan ghâttu. Nèka jhâ' li-ghuli. Jhâ' rèng binè' apa sè ta' èpasang ka mowana? Pèpèna abârna lèma', mèra, epping, dongker, bungo, beddheng, pala tao rèng tantem ka bungkana ajâm, ro. Allah. È dinna' ngarep dhirep ngadhirep. Apa sè èpasang? Lebur pana kèdhip è teppanè lampu, pas enga' nang-konang. Ca' ghellâ' obâ, Lè'. Kodhung la kodhung, ya Allah. Èbukka', pas èkèkkè', Jul. Aramè' cokop bân jed-kerjed, bârâ. Cacen, Bu. Apa kotak ngalto' bân lor-tellor sampèyan nèko? Ana gin pèlè. Tangki. Èbukka' jhârum apa ètas-tas, tas jhârum èkèkkè'. Kapan bâdâ sè èpopet nyaki? Demma jhârum, demma sè èkèkkè' apa? Sè èkèkkè' pas sarè kalowar nyaki ka orèng. Èpasang jhârum, marè èpasang, pas èkelpat ka budi. Di budi èpakatas, èberri' kembhâng, bhungkana nyèyor, bhungkana nangkeng, la pas. Aduh. Ta' onèng sè matora ghulâ, Bu. Kèng mon terrossaghi pentong bân sandal dhâggi' saja. Aghâjâ', aghâjâ', Bu, aghâjâ'. Saporana ghi. Aghâjâ' dhâggi' nyangghu BAP, Nabi sampèyan. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Manossa èdhâddhiyâghi kalabân bentuk sè palèng samporna. Sampèyan sè lakè' mon ghi' omor 20, losning. Ma huwa losning? Al-losning huwa sala alos konèng. Losning. Mon omor 20, losning. Kèng mon omor 90 bânnè losning, ning los. Sala ta' konèng, celleng polos. Lha mon ghi' omor 20 lebur beddhâ'ân, jhâ' pèpè ghi' tennyeng. Pana beddhâ'ân pas glowing. Nasè' ghuring beddhâ è tobung. Mowa netto' sè glowing sokona ambung èngghi. Jhâ' ro' pasar Dupo ghulâ ngabâssaghi paraban, ya Allah, mon mowana haram tè-potè kèng lè'èrra celleng, Bu. Bânnè beddhâ pamèlo dinang rè, Bu. Malè tenga' ngangghuy topèng èngghi. Mon ghi' ngodâ glowing, èbeddhâ'i lebur mon omor 20, jhâ' rèngan ghi' tennyeng, mon omor 90, jhâ' beddhâ, Bu, beddhâ pas nyelkèt karo kèrong kabbhi pas garis. Wah. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, manusia itu diciptakan oleh Allah dengan bentuk yang paling sempurna. Tsumma radadnahu asfala safilina illa. Kèng bi' Allah bentuk sè palèng ghântheng nèka bhâkal èpabâli ka tempat sè palèng jhubâ'. Napa? Naru jahannam. Makhluk Allah sè laèn nèka ta' padâ bi' manossa. Bâdâ makhluk Allah nèka èghâbây mon bâdâ è tèngghângan matè. Kalemmar, kattol, matè. Bâdâ makhluk Allah nèka mon èsabâ' ka lemmaèng matè. Jhâjhâlâng. Karna mon lambâ' kassa mon bâdâ lampu, mon jhâjhâlâng, bâ èamba'aghi bak è bâbâna, matè kabbhi. Manossa nèka samporna, bâdâ è jhârât odi', ka aèng alangngoy, kodhu jhâ' bit-abit, mon abit matè padâ. Lah, coma makhluk Allah nèka bâdâ sè coma ajhâlân ka adâ' ètto'. Nyorot, ta' bisa. Bârâkay, cekcek. Karo maju ètto'. Bâdâ makhluk Allah nèka coma bisa ajhâlân ka èrèng, ka adâ' ta' bisa, ka budi ta' bisa, karo ka èrèng mon ajhâlân. Ponapa? Huwa al-bâlâttang wal kapètèngo. Bâlâttang kapètèng nèka karo bisa ka èrèng, mangkana bâlâttang nèka lo' toman noro' lomba gerak jalan. Langkah tegak maju jalan, ta' tao. Cè' sè tao karo ka dâjâ ka lao' ètto', karo mè. Bâdâ makhluk Allah nèka sè bisa coma ajhâlân ka budi ètto'. Ka adâ' ta' tao, ka èrèng ta' tao. Napa? Rot-sorot. Ta' tao mon dâ-ngodâna mon ko-seppona onèng, bâbâna langghâr nè. Tèko mon mornè mon, bâdâ alèngker pas colbung, essèna è dâlem napa? Rot-sorot. Èpèghâ' bi' na'-kana', èngallaghi kalèng èsabâ', pas kalowar rot-sorot, èsabâ' kalèpèyan ollè sanga, haram nyorot kabbhi. Kèng makè nyorot, rot-sorot nèka kalabân izin Allah. Nèka tadâ' sè ta' antem. Padahal cèthagghâ è adâ' kènè' tabu'eng rajâ. Adâ' spion, dâ' bhunten. Dâ' sè dhing-kodhing kassa' cèthagghâ rajâ budi kènè' mon nyorot terros, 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 jendar. Op, èko. Pan jendar, op. Dâ' remma tokang parkir, bâdâ sè sanèka ghi. Terros, terros, prai, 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 maso' Sennèn, prai, èko. Pan jendaran, op, èko. Yâ, mon jendaran ta' op, dâ' iyâ. Rot-sorot, ta' osa. Nyorot pagghun ta' kalèro, kasokanna Ghustè Allah. Manossa bisa kabbhi, maju bisa, ka èrèng bisa, alangngoy, ka adâ', ka budi, bisa kabbhi. Mangkana manossa nèka bentuk yang paling sempurna. Cuman sayang, manusia yang bentuk paling sempurna itu akan dikembalikan kepada tempat yang paling hina. Apa itu? Nerakanya Allah. Manossa bhâkal maso' naraka. Rot-sorot, makè nyorot haram tadâ' sè maso' naraka, Bu. Èngghi, bâlâttang, makè ajhâlân ka èrèng, adâ' sè maso' naraka. Manossa nèka sè samporna nèka sè bhâkal maso' naraka. Kèng ontong bi' Allah èberri' pangecualian. Illalladzina amanu wa amilus shalihat. Kecuali orèng sè andi' lakona atè bân andi' lakona bhâdhân, atèna iman ka Allah bân bhâdhân èbhârengngaghi. Nèka bhâkal maso' kamma mon salamet? Maso' sowarghâ. Sè sowarghâ nèka ca'èpon Kanjeng Nabi, "Ma la ainun ra'at, wa la udhunun sami'at, wa la khatara ala qalbi basar." Sowarghâ nèka ta' bisa èbâjângaghi, ta' pernah ètèngalè kalabân tèngalla manossa, monyèna ta' toman èbhâreng kopèng, tadâ' atè sè bisa akrettek enga' napa sowarghâ. Ta' bisa. Sowarghâ enga' napa? Adâ' rèng tao, meskipun lambâ' bâdâ lagu, "Sungai madu dan susu, tilam sutra berbulu itu. Surga tempat manusia yang bertakwa, yang bertakwa." Bâdâ, ghi? Nèka lagu jhâmanna sampèyan lambâ'. Bâdâ, ghi? Tetapi sebaliknya, insan yang penuh dosa akan dicangrep di neraka. Api yang membara membakar tongkengnya. Lambâ' nèka makè kèng lagu èkèdingngaghi, nèka sè ngèdingngaghi pangajiân. Bila engkau berbicara, lain di mulut, lain di Ngapal kabbhi. Makè lagu cinta lambâ' nèka enten pagghun lebur, ta' ngghi, Bu? Berulang-ulang kali. Lho, pas bâdâ bi' laguna na'-kana' mangkèn. Atè arassa caltong, enga' bâkto aponong, ta' bisa ngakan tèdung, enga' ka dhika sèttong, dhika enga' jhârengkong. Wah, lagu apa sih, Wan? Lah, orang yang mempunyai dua perbuatan ini akan masuk surganya Allah. Yang isinya swarga itu adalah bunga-bunga, taman-taman, dan sungai yang mengalir indah. Bâdâ sè aghili aèng susu. Bâdâ sè aghili coklat. Sè bânnè coklat nga' è kanto, è kanto bâ'â mon coklat. Sowarghâ nèka lakar aèng coklat, bâdâ aèng susu, bâdâ aèng maddhu, bâdâ aèng tabâr. È bâbâ bânnè cellot, bâto marmer, dhâddhi aèng nèka ta' lekko. Bu-tombu'na bâdâ sè adhâbuwâghi, nèka ta' ghin-ghâi. Dhâddhi bhungka buwâna nèka ka bâbâ kabbhi. Bâdâ sè ngoca'aghi è sowarghâ nèka bhungkana è attas. Dhâddhi bhungkana è attas, konco'na è bâbâ. Nèka sowarghâ. Mangkana mon è dhunnya bâdâ sè bhungkana è attas, konco'na è bâbâ, ya. Embo' apa kakè, Lè'? Nèka bahasa pola dimma bi' pajhât pènter kakè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Rèng lakè' sè ta' abinè è dhunnya, ompama otabâ abinè kèng sè binè' maso' naraka, è sowarghâ budiyân bisa abinè bidadari. Mala ca'èpon Imam As-Sawi, sèttong rèng lakè' bisa abinè 1000 bidadari. Bapa' ngoca', "Jong, mon sampè' 1000 jâ apa sè masang salebbâr, Jong." La torot, pala maso' sowarghâ bengkang dinah, Jong. Kèng mon madâ maso' sowarghâ bân sampèyan, sampèyan dhâddhi rato, sè binè' dhâddhi rajâ. Bidadari bân wildan, na'-kana' kènè' nèka coma aladhinè. Mangkana adu'a sampèyan nèka mandhâr padâ'â maso' sowarghâ bi' lakèna. Amin. Orang siapa yang masuk surga, sè bhâkal salamet, manossa èbentuk kalabân bentuk sè palèng saè, ècipta'aghi kalabân bentuk sè palèng bhâghus. Kèng manossa nèka para' sajjhâm. Ghi' tangè. Ollè bârâmpa mennit ghulâ sampè' pidato? Ollè bârâmpa? Ollè 3 mennit. Mon jhâm matè jhâ' ghibâ ka pangajiân. Mon itu macengngeng aja bagi ghibâ dâna. Ghulâ makè ta' jhâman bâdâ jhâm è kanto nèka. Menyanggu cè' bukeng, nggak saya ceramah. Orang-orang yang iman kepada Allah, atèna, lakona èbhârengngaghi kalabân bhâghus. Iman bân lako bhâghus nèka ta' bisa èpèsa. Mon bâdâ orèng ngako iman ka Allah, kèng ta' alako bhâghus, ètola' bi' Allah. Otabâ orèng sè alako bhâghus, kèng atèna ta' iman, nèka ètola' bi' Allah. Mangkana, "Illalladzina amanu wa amilus shalihat." Orèng bâdâ ngoca' ka ghulâ, "Tad, ghulâ nèka mon abhâjâng, abhâjâng, kèng ghulâ nèka ta' khoso'." Lha, ca'na ghulâ bhâghus. Abhâjâng kèng ta' khoso' jiyâ bhâghus. Sè ta' lebur mon khoso' kèng ta' abhâjâng. Khoso' kèng ta' abhâjâng, mon neng-enneng, Allah. Allah, abhâjâng, Ka'. Atè, Cong, atè. Iyâ, atèna tok sè maso' sowarghâ budiyân. Orèng adâ' emma ta' tao. Dhâddhi duwâ' nèka kodhu apolong. Lakona atè iman ka Allah, wa amilus shalihat, lakona bhâdhân èsasowaiyaghi kalabân atè. Ta' ètarèma imanna orèng sè ta' alako bhâghus, bân ta' ètarèma lako bhâghussa orèng sè ta' iman ka Allah. Paham, ghi? Contona ghi' dâlem bhâjâng nèka. Atè iman ka Allah, èparènta bi' Allah asolat. Abhâjâng ka Allah èbentuk kalabân bhâdhân. Bânnè karo atè sè iman, tapè èkalako kalabân bhâjâng, berarti amanu wa amilus shalihat. Allahumma bi' Allah èberri' kalebbiyân arta, èberri' kalebbiyân dhunnya, iman ka Allah. Jhâ' arta nèka bhâkal abâli ka bân dhibi'. Èbuktèyaghi kalabân kalakowan sodako, berarti iman alako. Dhâddhi mangkèn, tuan rumah, Bapak Maski, abâdâ'aghi acara, sadhâjâ sè èparèngaghi ka sampèyan, nèka bhâkal abâli ka Pak Maski. Nèka sè asli dhunnyana Pak Maski nè. Èngghi, mangkana ghulâ bân sampèyan, dhunnya nèka fitnana cè' rajâna, Bu. To kadhâng andi' sampèr pas èsabâ' ètampè, polana anyar è bâbâ, ta' èngghi, Bu? Napa-napa polè èsadhâkaagina ka tatangghâ, èangghuy dhibi' èman, Bu. Pas ghi' messen ka ana'na, "Man paèman rè, Nè', yâ, jhâ' angghuy, yâ, malè andi' sè anyar." Ta' sempat ngangghuy, panabit matè. Dulat. San-mèsan. Kapan sampèyan sèdhâ, pas bi' ana'na sampèr èbâghi ka tatangghâ, sampèyan ta' mèlo. Padahal lambâ' sampèyan sè ngala' dherrep sè terro mellèya sampèr. Pèssèna sampèyan sè èghâbelli, sampèyan sèdhâ, marghâ èman ta' èman. Èbâghi ka orèng èman, èangghuy èman, èsabâ' sampèyan sèdhâ, èbâghi ka orèng, sampèyan ta' mèlo ghânjhârânna. Karna ketika sèdhâ dhunnyana sampèyan ngallè bingana. Bi' ana' èbâghi ka orèng, ta' mèlo sampèyan. Karogiyan sè partama. Karogiyan sè nomer duwâ', Bu, sampèr bi' tatangghâ ta' èangghuy. Mè' ta' èangghuy, bi', tako' nak sampèr orèng matè jiyâ. Jhâ' ghellâ' maghi sarong padâ, Lè'. Bânnè karo, mangkana molaè pangajiân bungkar lumari rowa. Sarong teng-teng jhâ' bâghi ka tatangghâ kabbhi. Pola bâdâ lamidina ghulâ ngèbâ duwâ'. Aji, yâ padâ iyâ dinna' di menurut. Yâ ta' manfaat èlmo pon paham. Tapè enten mon è jhuko' nèka èbâghi kalambhi ka orèng. Ta' èngghi, Bu? Èngghi, Bu, lambâ'. Yâ, Lè', kalambhi èbâghi ka jhâjâ. Arapa, Bu, mè' èbâghi, yâ? Mèyang engko' mon ngangghuy jiyâ. Mon sampèyan mèyang makè rèng jhârâjâ mèyang, Bu. Dhâddhi mon rèng jârèya kolèng nyangghu kolèng bârâkah bi' sampèyan. Nyangghu dhibi' mèyang èbâghi ka jârèya. Ya, jhuko' lè bâghi ka Malao, arap bâceng lè. Mon rèng Malao dâ' èlongnga. Mon èbâghi ghi' ghâdhâng ro bâghi, Bu. Ghi' nèka sè dhâddhi dhing sampèyan. Dhâddhi abâ' iman, parcajâ jâ' arta nèka bhâkal abâli ka abâ' ketika èsadhekkaaghi, bânnè karo iman è atè malolo, tapè ètampa'aghi kalabân lako, nèka sè anyama, "Illalladzina amanu wa amilus shalihat." Mandhâr kaulâ ajunan èdhâddhiyâghina orèng sè è dhunnya èdhâddhiyâghi bentuk palèng bhâghus, è akhèrat maso' ka sowarghâna Allah. Amin. Allahumma. Mandhâr bânnèya karo atè sè iman ka Allah, tapè bisa èbuktèyaghi kalabân kalakowanna bhâdhân. Mandhâr bânnèya karo bhâdhân sè alako, tapè mandhâr èbhârengnga kalabân iman, sehingga kaulâ ajunan salamet è ajunan Allah maso' sowarghâ. Allahumma. Pon, mangkèn bahas roma ghâllu sakejjhâ'. Nèka salameddhân roma, ta' ènggi? Kanjeng Nabi dhâbu sanèka, "Nawwiru buyutakum," atau dalam redaksi hadis yang lain, "Zayyinu manazilakum." Mon sampèyan andi' compo', mon sampèyan andi' tempat, mon sampèyan andi' roma, èpakon patèra' romana kalabân duwâ' parkara. Sè partama, bis-shalah, kalabân asholat. Sè nomer duwâ', wa tilawatil Qur'an, kalabân èmaosaghi Al-Qur'an. Roma nèka bhâkal jembhâr, bhâkal tèra', bhâkal ghântheng ketika èsholadi, ketika èmaosaghi Al-Qur'an. Paham, ghi? Tad. Ca'èpon mon èmaca'aghi Qur'an, èsholadi roma nèka èkatèra', ènggi. Ghulâ abhâjâng roma tho', ghulâ ngajhi roma tho', roma ghulâ nè' petteng, Tad. Mon sampèyan la ngajhi roma, la abhâjâng roma, pas romana pagghun petteng, tèngghu kilometer, Ka'. Apa kèng dâ' pulsana, ghi. Sè èmaksod tèra' nèka bânnè pas ta' osa nampuwi. Nèka ca'na na'-kana' santrè, itlaqul makan wa iradatul hal. Sè èsebbhut tempat, tapè sè èmaksod kabâdâ'ân. Roma nèka mon ahli maca'aghi Qur'an, ahli sholat, sè ngennengngè atèna jembhâr, lakè binè pas tokerra jhân rang-rang, lakè binè ampo jâgâ malem. Kanto kan bân malem jâgâ orèng nèka. Makanè sapè ènggi, alhamdulillah, ya. Ya, pola bi' Allah, marè makanè sapè ta' ngantok, pola bisa tahajjud. Thank you, Bu. Kanjeng Nabi nèka bisa jâgâ malem nèka hatta tawarramat qadamah. Sampè' palomampa'na nèka bârâ'. Sampè' Siti Aisyah nèka tamburuwân. Kanjeng Nabi, ajunan èjhâmin sowarghâ, ajunan dhusana èsapora, mè' bân malem sampèyan abhâjâng tho'. Kadhi napa jâwâbbhâ Kanjeng Nabi? "Afala tuhibbu an akuna abdan syakura ya Umairah?" Kakè ta' terro mon engko' dhâddhi orèng sè asokkor ka Allah. Tang bhâjâng, tang tahajjud, tang ibadah, justru èghâbây sokkor ka Allah, polana engko' èjhâmin sowarghâ. Mangkana Siti Aisyah nèka la kabâk semmo manja. Kanjeng Nabi bhâjâng tahajjud, pas aghentang è adâ'. Kanjeng Nabi ta' duka. Ta' ghighir ngallè pagghun abhâjâng, aghentang è adâ', pagghun. Mon teppa' ka Kholil Yasin, ya. Abhâjâng tahajjud pas nè'-binè' pas aghentang. Ya, dâ' rukung langsung asojud ka bâbâ. Kakè ta'. Mangkana dâlem nèka bânnè karo dâlem Pak Maski. Dâlem ghulâ bân sampèyan padâ, Bu. Andi' compo', maosaghi Al-Qur'an. Ghulâ serrèng ngabâlâ è man-kamman. Kadhi napa carana ma' nètro ahli maos Al-Qur'an? Ghâmpang. Sampèyan mon è ka'emma è roma nèka bâdâ èpasolat. Kan biyasana ampo bâdâ tempat sè èghâbây pasoladhân. Napa è kamar, napa è du-paddhu, napa è bun kamma è roma biyasana. Sampèyan mon sajâdâ èyampar è ka'iyâ kan èlèpet biyasana. Sajâdâ kan ta' èyallè, ruku pas èlèpet è ka'iyâ. Èyèddhi bherri' kattok, Bu. Pas bherri' Qur'an. Dhâddhi sampèyan kapan marè abhâjâng, ngatèla' ka Qur'an.